Миян росгвардеечьяс лоисны медводдзаяс пӧвстын военнӧй поваръяслӧн кулинарнӧй вермасьӧмын Росгвардиялӧн Рытыв-Войвыв кытшын. Финалыс вӧлі Санкт-Петербургын. Сэні вочасисны Сыктывкар, Ленинград область, Калининград да Мурманскысь командаяс. Пуисны быдпӧлӧс сёян: шыд, салат, яй, юмовторъяс да юантор. Продукты, которые сегодня нам поставляются, и то, какие блюда приготовлены именно военными поварами, они, конечно, впечатляют. Миянӧс шензьӧдӧ, кутшӧм продукта миянлы вайӧны да кутшӧм сёян сыысь пуӧны поваръяс. Торйӧн нин талун, кор колӧ пусьыны фронт вылын да татшӧм сьӧкыд условияясын вердны йӧзӧс. Пусьӧны чӧскыда, Ленинградскӧй область да Сыктывкар медбуръяс. Найӧ и воӧдчисны финалӧдз. Салдатъяслы сёяныс кажитчӧ, и полицияса уджалысьяс пыдди пуктӧны военнӧй поваръясӧс. Медводдза места Калининградысь котырлӧн. Мӧдъясӧн лоисны миян землякъяс, на бӧрын Ленинградса обласьтысь уджъёртъяс.